Coginio, yw fy mywyd. Cyfres newydd gyda'r cogydd enwog Bryn Williams. Y Cymru Cymraeg yn y gofyn, eisiau llyfr a lle'r gath nhw, Cegin Bryn. Dyn sydd â bwyty ei hun yn Llundain ac wedi coginio i'r ymwogion. Hwn di'r pryd o fwyd. A ni baratoi i fy nhines a i ffen blwydd. Nawr mae ni'n dysgu ni sydd wedi greu bwydydd bendigedig. Be sy'n hoffi yn y gyfres yma ydy danos y llyf ar gamra. Yn y rhaglen gyntaf, cig hela fydd ar y fwydlen. Cegin Bryn, cyn bo hir ar S4C.